Saluton al ĉiuj kaj bonvenon al la kvara leciono de Tokipono en Esperanto. La vortoj por hodiaŭ estas one, kiu signifas unu, two, estas du, Luka, estas mano, brako kaj kvin. Mute, estas multe kaj tre. Nimi, estas nomo aŭ vorto. Pali, estas fari aŭ labori. Tomo, estas domo aŭ konstruaĵo. Tan, estas ĉar kaj pro. Suno, estas suno aŭ lumo. Tempo signifas tempo, kaj nanpa signifas nombro aŭ nombri. La vortoj denove estas one, two, Luka, mute, nimi, pali, tomo, tan, suno, tempo, kaj nanpa. Ĉi leciono fokusos plejparte ĉe nombroj, sed ankaŭ la grava vorto pali, fari aŭ laboro. Do, mi komencu per pali. Pali estas ofte uzata vorto kaj estas uzata preskaŭ ĉiam, kiam oni ion ajn faras, se ne estas vorto rilate al tiu afero. Jen kelkaj ekzemplaj frazoj. Pali e moku estas fari manĝaĵon aŭ kuiri. Mi pali et tomo, mi faras domon. Mi pali, mi laboras. Pali mi li pona, taŭ sina. Mia laboro estas bona laŭ vi. Ona, li pali e io. Iu faras ion. Melini, li pali mute. Ĉi virino laboras multe. Soweli, li pali ala. La besto ne laboras. Mi je, li pali e pali. La viro faras laboron. Tomo estas preskaŭ ajna konstruaĵo aŭ loĝejo. La baza signifo estas domo, sed kun aliaj vortoj ĝi havas alian signifojn. Ekzemple, tomo taŭa, domo ira, estas aŭto aŭ veturilo. Tomo telo, akvodomo, estas necesejo. Tomo taŭa telo, domo ira akva, estas boato aŭ submarino. Soweli tomo, besto doma, estas dombesto. Nun por nombroj kaj la aliaj signifoj de la vortoj. One estas unu, kaj ankaŭ signifas unuiĝinta, kaj aparta aŭ unika. Two estas simple du, sed oni povas uzi ĝin kun pali por signifi tranĉi aŭ disigi. Mi pali tu ekili, mi distranĉas la frukton. Luka estas mano, fingro kaj brako, sed ankaŭ signifas kvin, ĉar la plejparto da homoj havas kvin fingrojn. Mute signifas multe aŭ tre, kaj kiam oni nombras, ĝi povas signifi ankaŭ dudek, ĉar tio estas mute. Sed tiu signifo malmulte uzata. Do mute simple signifas plejparte nur multe aŭ multa. Nanpa, kiu estas numero aŭ nombri, ankaŭ uzatas kiel la a post numero, sed estas antaŭ la vorto. Ekzemple, dua, nanpa tu, aŭ unua, nanpa one. Do, se vi ankoraŭ ne devenis de tiu, ne facilas nombri en Tokipono, fakte oni devus eviti nombrojn en la lingvo. Sed eblas nombri, kaj ni faru tion nun. One, two, two, one, two, two. Luka. Luka one, Luka two, Luka two, one, Luka two, two, Luka Luka. Kaj tiel oni nombras al dek en Tokipono. Kiel vi vidas, ne estas vorto por tri aŭ kvar, la minimalismo de la lingvo.
tre evidentas je la nombra sistemo. La vorto tan signifas char au pro. La plej bona maniero lerni kiel ĝin uzi, mi kredas, estos per ekzemploj, do jen tiuj. Mi pali en ni, tan ni. Mi faras tion pro tiu. Mi taŭa tan ona. Mi iras pro li. Mi pali en ni, tan ni. Soweli li pona. Mi faras tion, ĉar la besto estas bona. Mi sona e sona mute tan ni. Mi jan sona. Mi scias multe, ĉar mi estas sciencisto. Kaj rimarku la strukturon de la frazo tia en Tokipono. Mi sona e sona mute tan ni. Mi jan sona. Mi scias multe da tio pro tio. Mi estas sciencisto. Do, en kiam estas frazo tia, oni uzos tiun strukturon. Do, io que estas ĉe pro tio ol estas la klarigo. Milon tan ni, sinalon. Mi estas tie ĉi, ĉar vi estas tie ĉi. Suno signifas la suno mem, sed ankaŭ ajna lumo. Do, tio povas esti la lumo de fajro aŭ de lampo. Tempo signifas tempo, kaj estas uzata kun suno por signifi tago. Tempo suno, tempo luma aŭ suntempo. Nokto estas tempo pimeja, malluma tempo aŭ nigra tempo. Por diri nun aŭ nuntempe oni diras tempo ni. Ĉi tempo aŭ tiu ĉi tempo. Nimi signifas vorto aŭ nomo. Jen kelkaj ekzemploj. Nimi mi, li jan Matasi. Mi nomo estas Matasi. Nimi ni, li pona. Tiu vorto estas bona, aŭ tiu nomo estas bona. Kaj je la temo de nomoj, rimarku, mi diris Jan Matasi. Jan, homo, estas uzata antaŭ la nomo de persono, tiel evidentas ke oni parolas pri homo. Kaj simile al Esperanto, oni ofte tokiponigas nomojn. Kaj simile por la nomoj de lingvoj kaj landoj. La nomo en Tokipono por Esperanto estas Toki-epelanto. La nomo por la lingvo la germana estas Toki-tosi. Kaj la lando Germanio estas Ma-tosi. Lando germana. Kaj mi kredas ke tio estas ĉio por tiu leciono. Ĝis la venonta fojo.